Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayê ma, bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. No bername de mi waşt ez çend dîmenan şewa kurmanckî ra biyarî ekranan. Yanî seg şima zî zanî 21ê Sibatê sey roja ziwanê dadî dinya de yeno pîrozkerden. Bi no munasebete embazên ma yê Diyarbekir, embazê ke ma koma Vate de pîya xebitîyenî û taybetî zî Deniz Gündüz û Uğur Sermiyan, Diyarbakir de bi namê Şewa Kurmanckî yew şew amade kerde. Îta de xeylek hunermendî ku kirmanckî, zazakî, yanî deyran vanî û şaîrî ma ke kirmanckî şîîran nusenî, vecey sehne, hunerê xwu nîşanê şarê ma da û îta de ehemîyetî roja ziwanê dadî ser o qiseykerdişî bîyî. Mi niwaşt na şew tenê Diyarbekir de bimano, mi waşt ma bi îmkananê Çarpel Medya biyame ekranan ser o, her cayê dinya de, yanî şarê ma alaqadar bieşkî temaşe bikerî. Nika ma na şew ra çend dîmenan ramîyejnenî û ez enî embazanî kî îta de qisey kerdo, an jî deyîrê xo wendî, an jî şîîrê xo wendî, înan ser o binê malumatî bidî şima. Nika jenerekî şew. Belê, temaşekerdoyê erjayê, we segî mi va îta de hunermendê sey Çelo, Boluz Derya, Cengîz û ya embazê ma Eylül, Nazlı Er deyrê xo vatî. Bedriye Topaç, Ömer Barasî, İdris Yazar, Mem Keleş Çiçek zî şîîr wendî û reyna deyrbazan ra Raywan Xoser Raywan û Wisar jî deyrî vatî. Nika ma yew vîdeo temaşe bikerê. Kutikî lawenî boverê dereyî ra. Xurşinîya valîran yena vayê hemnanî reyra. Ez yew nivîna nexşîn mîyan ra nêmeyê şewêka Kurdîstanî de ya, qeraxê yew dejî ra xeyalê to kena. Bêrî her mewsîmî de yew mijgila ke virsena heme emrê to ra. Xorînîya bêrî ra şewa to bi xeyr bo zarî. Xatirê çimanê to rê ez bîya pawitoxê estareyan. Ne ez sewbîna şewq rê bîya perwane û ne zî sewbîna rêç rê bîya raywan. Eşq, şîîr û vateyî ra kehan o ti zana. Fek vacena. Ez kewta destê çekuyan. To dima zerrî de zîl da ancirêran. Xatirê fecrî rê, xatirê tîj rê reyêk biwîye ke ez newe ra bawerîya xo bîyara bi cuye. Eşqê to ra mezgê mi bi welatê dirrikeran, halînê yê teyrî mendî gilanê mi ra. Xuşinîya şakile ra zî mi xo rê manaya vitî û mi na na zerrî ra zana pilusîyayîşê benî ademî. Na rewş gunê ê pisîngan yan zewta yew porkur a. Pexilîya mi şina, şewêka bi hewne û sereyêko bi aramî. Ax zarê! Adirî de asin, binê nê caxan de na zerrî. Vaje hey bêmirado, hewlîya kamî bî xenîmê to ke serran heme çî ard pirnikanê to ra. To perîkê nanî wedaritbî seba milçikan. To morceleyî vîyarnabî awe ra. Nika nê kulî, nê şewê bêhewnî, qey nê janî bî bedelê merhemetê to? Bi amînê kam dejî alawîyaya herra to? To vilikanê şarî de nêbedelnayne telîyê xo? Qey na xerîbîye tim bî para to? Seke yew pêlekê parseyî ra menda cuya to. Hêvî kor a. Ti do bipawê hetanî dara qîyamet. Nêzana tîrê do bêro qelakerdene no qederê to. Ax zarê, çira sey bilbilê çirra serî nêbîya? Kotî de vindî bi o sewt û awazê mi? Qey wîna verkêfê koyan de embazê pepûkî bîya? Xo rê vana, xo rê nalena. Ne war ne zî halînê mi. Se bikero? Ser û sebebê mi na zerrîya bîare. Erê, şaweşo sima onîyen, temaşekerdoxê erjayê. Nika no wisa Îdrîs Yazar bi. Îdrîs Yazar yew şaîr o. Şaîr o, esas xwu, yanî Qerebegan ra yo. Yew mudet do Zazakî, yanî Kirmanckî şîîran nuseno. Şîîrê ey Kovara Vate de yenî neşirkerden. Û ey Kovara Vate rê ra çend ray xelat zî girewtê. Nika ma yewna yew vîdeo temaşe kenê. Temaşakerde erciyay no Xoser Rayvan bi, Xoser Rayvan Çewlîgic o, o zî qijê xwu ra muzîk de mijul beno. De dormarê Çewlîg de mîyanê, yanî Zazayan de baş yeno naskerden. Muzîk hem deyranê Çewlîg ê folklorîk vano, hem zî bi xwu yanî deyran hem beste keno hem nuseno. La deyranê Çolîg ê otantîk ê şar zî hêna zaf bi acetanê modern vano, aranje keno. Hêna zaf gîtar cineno û deyranê ma yê govend zî ê Çewlîg ê folklorîk zî bi gîtar vano. Nika ma yewna yew vîdeoyê ey temaşe bikerê. kir, dengê xwe nekir. Ey Qaynar Tepe de, ti kotibîya mi vîr. Na xîyala ez zûna, ti tîya de se kir. Spas. Belê, temaşekerdoxê erjayê, ma nika zî yew şîîr goşdarî bikerê. Kamî pawena ez? Mabênê nê laşerê ganîyî de, mabênê nê mehşerî de. Ez vana. Yew don, yew kî don verdano. Keyf mon mergê însanon o. Vateyê min o peyîn no yo zarê. Wa giregirê heme bawerîyan zî bieşnawê. Wesîya, wa termê mi wedarî bi gileyanê to û beno ke ti rojêk bêra mi ser bi a beşna zirave. Bi ey rîyê xo yê beşrîyayeyî û bi ey sewtê xo yê nazdar û barî, vaca çimê to roşn bî. Welatê to bîyo sey bûka hewt renge. Êdî rakewe ma xirab o, bê xeyalan û bê dejê a zerrî. Spas kena. Xatirê çimanê to rê ez bîya pawitoxê estareyan. Ne ez sewbîna şewq rê bîya perwane û ne zî sewbîna rêç rê bîya raywan. Eşq, şîîr û vateyî ra kehan o ti zana. Fek vacena. Ez kewta destê çekuyan. To dima zerrî de zîl da ancirêran. Xatirê fecrî rê, xatirê tîj rê reyêk bihuye ke ez newe ra bawerîya xo bîyara bi cuye. Belê, temaşekerdoxê erjayê, ma Bedriye Topaç û Îdrîs Yazar goşdarî kerd rayna. Bedriye Topaç yew nuştox û şaîra erjayîya ya kirmanckî ya. Bedriye Dêrsimij a, yew mudet Anqara de menda û nika reyna Dêrsim de cuyena. Bedriye hem şîîran nusena hem hîkayeyan nusena. Hem hîkayeyê aye hem zî şîîrê aye sey kitab ameyî neşir kerden. Û her wext Vate de nusena, hem hîkayeyê aye hem zî şîîrê aye kovara Vate de ameyî neşir kerden û yenî neşir kerden. Û Bedriye Topaç zî hem warê hîkaye de hem warê şîîr de çend rey xelatê Vate girewtî. Ma îta ra ci rê emro derg, saeto weş wazenê. Ma nika reyna yew vîdeoyê muzîk goşdarî bikerê. Cadê Xarpêt çi bê dergî, xewer ûme xalay merdî. Ina dinya mi rê bîyo tengî, zerrê Çolig mi rê bîyo vengî. Ina dinya mi rê bîyo tengî, zerrê Çolig mi rê bîyo vengî. Ez bimirî, ez bimirî, dayê semê tu bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, dayê semê tu bimirî. Bê tu encax ez se kerî, henzar dinya ez bigêrî. Bê tu encax ez se kerî, henzar dinya ez bigêrî. Temaşekerdeyê erciyayê ma, Eylül Nazler goşdarî kerd. Eylül Nazler Liceyîc a. Aye Ma Muzîk de dest bi xebatê muzîk kerda. Hem deyranê mintiqayê xo yê, yanî Licê vana, hem zî deyranê Dêrsim û deyranê mintiqayê bînan zî vana. Ma nika yewna yew deyrê Eylül goşdarî kenî, Leyro Leyro. Leyro leyro, leyro leyro, leyro leyro, leyro leyro. Leyro leyro, leyro leyro, leyro leyro, dayê leyro. Dayê hevaley mi bermena, leyro leyro, leyro leyro. Dayê hevaley mi bermena, va keyna keyî bîya veyva şarî. Hesrê çimo gurgurnena, va leyro leyro, leyro leyro. Hesrê çimo gurgurnena, va keyna keyî bîya veyva şarî. Pey dismale sarena, va leyro leyro, va leyro leyro. Pey dismale sarena, va keyna keyî bîya veyva şarî. Cêro yenê dest nêgena, va leyro leyro, va leyro leyro. Cêro yenê dest nêgena, dayê kuerî bê tebero. Kom şêrîno tek nêkeno, va leyro leyro, va leyro leyro. Kom şirîno tek nêkeno, dayik warî bêtebero. Terkê dayik û bab nêkeno, vo leyro leyro, vo leyro leyro. Terkê dayik û bab nêkeno, vo dayik warî bêtebero. Temaşekerdoxê erciyayî, na zî rayna yew deyîrê hetî Licê bî. Ez texmîn kena na deyîr Çewlîg de zî esta. Çewlîg de sey cîranê cîranê yena vatiş. Tayê qalîye binêna bedilîyayê la muzîk eynî yo. Nika ma rayna yew şîîr goşdarî bikerê. Gan varnenî, mest û serxoş benî, şinî kuenî mîyanê cilanê xo. Şima maskeyanê xo yê leyşinan şuenî, di rikat nimaj kenî, şinî kuenî mîyanê cilanê xo. Ê rika xo ya kertikini xart kenî, çikoleyê birînanê xo ser kenî, şinî kuenî mîyanê cilanê xo. Çi benî, ça benî, kam benî bibê. Hela ke serênîya vêrzinî ser, lefîyena vîrê to ra poşmanîya kore, pê reseneyê werrîknayanê bêvîran. Çepixîyena hişê to, sewt to ra birnena sey kaposêka asinwere. Bena gonîya sûre û çilkena heya destê şefeqî, alişkanê vora xami ser. Zaf spas. Şema şima weş bo. Ez xoser û canê zî zaf spas kena. Pê înan awan destê şima. Temaşekerdoxê erciyayî, no zî Ömer Barasî bi. Ömer Barasî zî Çewlîgic o. Ömer Barasî edebîyatê tirkî wendo la Unîversîteya Artuklî de beşa Zazakî de tez viraşt û tezê xwu bi yew dereceyo baş qedîna. Hem yanî şaîr o, şîîrê ey zî kovara Vate de yenê neşirkerden û sey kitab zî şîîrê aye êmê neşirkerden. Ey zî rayna Vate ra xelat girewta. Yew şaîrê ma yê yo baş o. Nika zî tayê hem şîîran nuseno hem zî tayê rojnameyan de kirdkî, kirmanckî nuseno, edîtorîye keno. Belê, ma nika rayna yew muzîk goşdarî bikerê. Nêzano kar bikero, dorme de fetelîno. Nêzano kar bikero, dorme de fetelîno. Yeno sono vêsano, yeno sono vêsano. Çimê xo kî nêvîneno. Çimê xo kî nêvîneno. Risneno nêsimeno, risneno nêsimeno, qatix bardax de nêmano, Belê temaşekerdoxê erjayî, na zî Derya Cengîz bî, na Luyê beste û qalê Derya Cengîzî aye bi xo viraşta, no rid ra ma na ard ekranan ser o. Derya Cengîz jî na şewa Zazakî de amade bî û deyrê xo pêşkêş kerd. Derya Dêrsimij a, Pilûr ra ya. Esas karê aye hemşîre yo, sey hemşîre Diyarbekir de xebitîyena la muzîk de mijul a, karê muzîk zî ramnena û hêna zaf deyranê Dêrsim vana û folklorê şarê ê Dêrsim ser o xebitîyena. Nika yewna yew vîdeo şewa Zazakî ra. Temaşekerdoxê erjayî, Wisar zî na şewa Zazakî de amade bibi. Wisar jî Çewlîgic o û Îstanbul de cuyeno. O zî yanî xeylêk wext o muzîk ser o xebat keno. Hêna zaf kilamanê Çewlîg ser o xebitîyeno. Kilamanê otantîk ê gelerî geno la bi xwu aranje keno. Nika ma Wisar ra Şuno Şuno goşdarî kenê. Şuno, şuno, heval şuno, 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 bira şuno, tîj vejye va gilê kuno, bî teq teqê tifingûno. No dem demê delvergûno, no dem demê delvergûno, adir kot serê daykûno. Çi pîç pîçê cîrûnûno, çi pîç pîçê cîrûnûno, adir kot serê daykûno. Şuna, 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 şuna. Şuna, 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 şuna. Bira şuna, heval şuna. Adir kot serê daykuna, adir kot serê daykuna, bira şuna, heval şuna. La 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 la. Îdrîs şuno, Cîhat şuno, Şakir şuno, bira şuno, ez bermena şimar vono, ez bermena şimar vono. Îdrîs şuno, Cîhat şuno, Şakir şuno, bira şuno, ez bermena şimar vono, ez bermena şimar vono. Şuno, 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 bira şuno, heval şuno. Adir kot serê daykuna, adir kot serê daykuna, bira şuno, heval şuno. La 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 la. Xeber amey, xebera pîs, xeber amey, xebera pîs. Cîhat dim ra kişya Îdrîs, Cîhat dim ra kişya Îdrîs. Xeber amey, xebera pîs, xeber amey, xebera pîs. Cîhat dim ra kişya Îdrîs, Cîhat dim ra kişya Îdrîs. Şuno, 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 heval şuno, bira şuno. Faşîst bîyo vejya texto, faşîst bîyo vejya texto, adir kot serê daykuno. Faşîst bîyo vejya texto, faşîst bîyo vejya texto, adir kot serê daykuno. Şuno, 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 heval şuno, bira şuno. Faşîst bîyo vejya texto, faşîst bîyo vejya texto, derd hevalun derd girino. Derd hevalun derd girino. Temaşekerdoxê erciyayê ma, reyna amê peynî ya bernameyê Vîr û Vate. Reyna ez embazanê teknîkê Çarpel Medya rê, taybetî Newroz rê spas kena. Embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena û şima hemîyan rê spas kena ku şima kê xo de ma temaşe kerd. Ma nika bi yew parçeyê sera, yanî Serap Sasa û Celo Baluz xatir xo şima ra wazenê. Celo Baluz na şewa Zazakî de amade bi. La şew ra vîdeo ma dest çinê bi, ma şima rê YouTube ra yew kilamê ey neşir kenê. Bimanên weşîye de heta bername bîn. Sallana sallana tuş bir dati. Aşkın ateşi dilber dilemin keti. Sallana sallana tuş bir dati. Aşkın ateşi dilber dilemin keti. Söz vermiştin dilber çimanê hatî. Yabancın değilim, pisma meteme. Di bejina bejî heyrana teme. Söz vermiştin dilber çimanê hatî. Yabancın değilim, pisma meteme. Di bejina bejî heyrana teme. Senin sevdan serre mi jî bi derde. Yanıyor bu sevdan, tütüyor serde. Senin sevdan serre mi jî bi derde. Yanıyor bu sevdam, tütüyor serde. Mi go here lao destê mi berde. Yabancın değilim, dotma mateme. Ne durum ne nezim, cirana teme. Mi go here lao destê mi berde. Yabancın değilim, dotma mateme. Ne durum ne nezim, cirana teme. Aklın zay eyleme, her demeke. Dost ile düşmanı lemin şameke. Aklın zay eyleme, her demeke. Dost ile düşmanı lemin şameke. Bir öpücük isterim heyra du bavê. Yabancın değilim, cirana teme. Ne durum ne nezim, heyrana teme. Bir öpücük isterim heyra du bavê. Yabancın değilim, cirana teme. Ne durum ne nezim, heyrana teme.